Bawi Khrih ah dawtmi nulepa unau hna, Pathian biakinn thiang chungah hmunkhat tein Pathian kan thangṭhat khawhmi Pathian thluachuah kan hmuhnak a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak cungah kan i lawm. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Nihin ni hi CACC Sunday tiin caan kan hmannak kha a si i CACC lei in rianṭuantu an dihlak cungah kan i lawm. Caan a kan hmanpiaktu CACC lei in an dihlak cungah kan i lawm. Hlasatu hna nan cung zongah kan i lawm ti kha vun langhter kan duhmi kha a si. CACC cu kan miphun kan ram caah a bik in kan holh, kan ca, kan nunphung kilven thanchonak lei ah a kal khawhnak hnga rian biatak te a ṭuan mi bu pakhat a si i cu chungah kannih HBA lei in chungtel pakhat dirhmun tein nihin ni ah rian kan ṭuanmi a si i CACC Sunday ti caan kan hmannak chung te ah hi Khrihfabu chung i zumtu kan dihlak le Pathian biakinn thiang chungah Pathian thangṭhatmi kan dihlak nih CACC Sunday timi zeidah a si ti kha kan hngalh cio khawh nakhnga a biapi ngaimi kha a si. Cun atu lio te ah a bik in kan Lai Baibal Thiang zumtu dihlak sinah kan ngeih cio khawh nakhnga, phan cio khawh nakhnga rian biatak te an ṭuan lio te kha a si i nihin ni i kan thawhlawm vialte CACC rianṭuannak ding caah pek ding kha a si. Cun kan Lai Baibal thiang chuah khawhnak ding caah pehzulh tein chuah khawhnak ding caah CACC Sunday ni te ah CACC ram chung i Khrihfabu dihlak sinah cabawm phawtnak tein hmunkhat te ah rianṭuanṭinak program zong kan ngei. Sihmanhsehlaw kan i Khrihfabu cu October thla chung te ah chungtel dihlak sinah thawhlawm in siseh, tangka in siseh, rianṭuannak kha vui thum tiang a um i pehzulh tein a si caah khan Khrihfabu nih a ṭha bik in program te kan suaimi cu November zarhkhatnak chung te ah siseh tiin kan timi kha a si i November zarhkhatnak chung kan phan tikah nan sin te ah CACC rianṭuannak chungin Lai Baibal Thiang chuah khawhnak ding hram an ngeih khawhnak hnga ding caah cabawm kan in phawt hna lai i kan dihlak nih hi cabawm hi Baibal cauk Lai Baibal cauk chuah khawhnak ding caah a si tiin Pathian sinah thlacam bu tein nan i pekchanh khawhnak hnga zong sawm ṭhan kan duhmi kha a si. Cun Carson Gospel Team kan sin te ah an um lio te kha a si i kan fale minung pariat Pathian nih a hman hna. Sangkhat vengkhat pakhat hnu pakhat an kal thluahmah i atu hi HBC nih Winci Quarter pawng i Kanan veng kan member. chungkhar in 26 umnak te ah caan an hman lio te kha a si i ni thaizing kan fale kan naule hna nan dihlak cungah Khrihfabu kan lunglawmhnak vun langhter kan duhmi kha a si. Zan ah Kanaan veng ah khan caan an hman te lai. October zarhhnihnak chung te ah kan lut cang. Rianṭuan ding program zong tampi kan ngei i cu chung te ah a bik in kan state hall saknak ding caah biatak tein rianṭuan kan si cang lai. Pehzulh tein rianṭuan kan si cang lai i Khrihfabu chung i zumtu chungkhar kan dihlak zong nih Khrihfabu nih tuaktanmi cun Khrihfabu nih theihpimi hi state hall saknak ding caah thawhvo lei in hmunkhat te ah rianṭuanṭinak zong kan ngei ti kha philh lo tein mah le Khrihfa upa he pehtlaihnak ngei bu tein Khrihfabu state hall saknak chung te ah thazaang nan chuah chin khawh nakhnga vun langhter ṭhan kan duhmi kha a si. Hmaizarh hi HBC pabu kan pale hna caan hmannak a si i thazaang pe cio hna u sih tiah sawm kan in duh hna. Cu hnu ah khan November, December chungah khan kan lut tikah Khrihfabu kan program a tam ngaingai. Sihmanhsehlaw tlamtling tein Pathian sunpar lianngannak in rian kan ṭuan khawh nakhnga hmunkhat tein thlacam ṭinak tein ṭhutdir hna u sih tiah sawm kan in duhmi kha a si. Nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh.